Þórbergur segir nú frá einum kunningja sinna á Akureyri, Páli Borgfjörð og Hófi sem haldið var honum til heiðurs á Hótel Oddeyri 1. september 1912. Í því Hófi flutti Þórbergur mikla drápu til Stefáns frá Hvítadal og heitir hún Stefáns stykki. Þá segir Þórbergur frá Stefáni Árnasinni bónda á Steinstöðum. Svo víkur sögunni að skemmtiferð kunningjana í Vaglaskóg handan Vaðlaheiðar. Þar er drukkið mikið brennivín og Stefán frá Hvítadal verður fullur og þeir fara að kýtast skaldskap. Hann segir Þórberg hafa stólið frá Bjarna frá Vogi og fær sjálfur að heyra að hann stæli Kristján Jónsson. Stefán svarar, það er list að kunna gráta. Ég er fyrsta skáld á Íslandi sem hefur kunnað að gráta í skáldskap. Orðasennan magnast stig af stigi uns vinirnir rjúka hvor á annan. Slagurinn er þó ekki útkljáður því stúlka kemur og segir að nú sé skýrið komið á borðið. Þá láta þeir hendur fallast. Daginn eftir eru gífurirðin tekin aftur og allt fellur í ljúfa löð. Upp frá því voru þeir Stefán vinir. Og nú fór að líða að vertíðarlokum. Samkvæmum á Hótel Oddeyri fór fækkandi, skáld og bóhemar voru senn á förum. Og nú rifjaðist upp fyrir Þórbergi stúlkan sem hann hafði fellt hug til vorið. Ég var farin að brenna af löngun til að sjá elskuna mína. Og ég sár þráði líka að sjá fjörðin sem gaf tungu hennar silfur skæran hljóm og augum hennar gneistandi leiftran. Hann var í mínum augum fegusti blettur jarðarinnar. Ég vissi að vísu að hún og ég myndum hittast aftur í Reykjavík upp úr miðjum október. Og það var allt útlit fyrir að við byggjum í sama húsi næsta vetur. En mér fann svo óralangt þangað til. Ekki fyrir upp úr miðjum október, það er heila eilífið. Og ekki getur hún flutt fjörðin með sér sögur. Það var einmitt farið að skjóta upp hvimlegri tvístran í heimsvitund minni nú í seinni tíð. Það var eins konar nýlendu styrjöld milli hennar og fjarðarins og ég var gósinlandið sem þessi styrjöld stóðum. En mér fannst það ískíkilegast við þessa baráttu að fjörðurinn virtist vera ná meir og meiri meira yfirhöndinni eftir því sem leið á sumarið. Þá var farin að troða sér inn á mig einkennileg augnablik núna síðustu vikurnar. Þessu mósköpun þyrmdi yfir mig með þeim hætti að einhver hluti af persónu minni var farin að sjá hjörðin fyrir sér sem sjálfstætt listaverk á nokkurar konu neðstaðir í túni eða hlaðvarpa. Og hann þráði að komast í líkamlega snertingu við þessa fjarlægu jörð sem elskan mín hafði gert að fegursta listaverki heimsins. Í vor var fjörðurinn aðeins bakgrunnur af mynd hennar. Nú var myndin annað veifið horfin af grunninum á þess að skilja eftir sér spor í mold eða far í grasi. Hún hafði gefið fyrðinum fegurðina, var nú fjörðurinn að ræna hana ástinni. Var hún þá hið hverfula? Fjörðurinn hið eilífa? Þá flúði ég skemmtur á náðir hins ópersónulega bak við þokur heimsvitundarinnar og spurði. Hvort þykir mér vætna stúlkun eða fjörðin? Og rödd hins ópersónulega svaraði fram í þokur heimsvitundarinnar. Kynmenninu þykir vætna stúlkuna, skáldinu fjörðin. Í vor þóttu báðum vætna stúlkuna, en látu þeir aldrei úr minni líða sjónar mið hins eilífa, elskaði stúlkuna eins og fjörðin, elskaði fjörðin eins og stúlkuna. Þá hrópaði kynmennið og sagði, það er skáldið sem verður að deyja. Og það var fyrst 6 árum síðar að kynmennið og skáldið byrjuð að skilja sjónar mið hins eilífa. Þessu næst gekk einn dag af skrifstofu Sameinaða félagsins og spurðist fyrir um allar hugsanlega skipaferðir vestur í Húnaflóa.
Þar fekk ég heldur en ekki gleði tíðindi. Hólar kæmu til Akureyrar 24. september, færu þaðan af stað til Hrútafjarðar daginn eftir, kæmu aðeins við á tveim höfnum á leiðinni vestur, Sauðárkróki og Hvammstanga. Ég ætla ekki til Hrútafjarðar, sagði ég. Ég fer bara til Hvammstanga. Og samstundis afrýð ég með sjálfu mér að taka mér fari með hólum til Hvammstanga og ganga síðan þaðan til Hrútafjarðar. Þetta var miklu hyggilegra en að flana mig skipinu alla leið inn til Borðeyrar. Velklæddir menn verða svo stórir í litlum kaupstöðum. Hins vegar gat ég átt brýnt erindi til Hvammstanga og þaðan lá almenna leið Hrútafjörðin niður í Borgarnes. Þó aðeins austan megin fjarðarins og fyrir fjarðarbotn. En að hvaða gagni kennir þá þessi slungna omg og enn bevegelsi? Ég veist upp á mínu tíu fingur að elska mín er þið ekki á neinum bæ austan megin fjarðarins. Það var aðeins nauða litla líkur til að maður rækist á hana á einu bæjarkotni við fjarðarbotnin. En aftur á móti var lang sennilegast að hún heldi sig á einhverjum bænum úti með firðinum að öllum líkindum langt út í firði alltaf 20 kílómetra úr leið minni sörur. Hvað ætti ég að gera? Ætti ég að fara að kjaga út hálfa Hrútafjarðarströnd framan í öllum glápandi gluggum, kannski að ganga heima marga bæja og spyrja, ekki myndi þér geta gert svo vel og sagt mér að hvaða bæja elska mín dvelur núna. Og svo skildi hún segja, þegar ég fengi loksins að falla fram fyrir henni, bljúgur og vegmóður á bæjarstéttinni, það er naumast þú gerir mér soma, að láta halvan hreppin horfa upp á að þú sért að randu sér að heim til mín hábjartan daginn. Ég er engin mella. Þetta væri alveg rétt hjá henni. Þetta væri óforskömmuð frekja. Svona háttalag gæti eyðilagt mannorði hreinlífra stúlku. Það myndi líka stórspilla áliti hennar á skýrlífi mínu. Það er til þessa samfæranum að undir niðri var ég bara ógeðslegur flagari. Þetta væri nú ástin. Þetta væri nú maðurinn sem sættist að var skömm og holdlegum girtum. Og það myndi umhverfa ást hennar til mín í ódauðlegan viðbjóð. Þetta sýndist vera furðu strembið viðfónsefni og ég sá enga aðra hugsanlega leið til að leysa það en að fela fyrir sjálfu mér þessa 20 kílómetra sem voru milli þjóðvegar eins söður og eins hreinlífa hjarta elskunum minna. Gerðu þér engar brotalýjur út af svona annmörkum fyrstum sinn. Það greiðist einhvern veginn úr þeim þegar þar að kemur. Þú getur verið alveg vissum að þá koma dagar og þá koma ráð. Að öllu öðru leiti stóð ferðalagi skýrt marka fyrir hugskotssjónum mínum. Ég myndi verða tvo daga með skipinu til Hvammstanga, ganga þaðan á einum degi í Hrútafjörð. Verða þar einn til tvo dagum kyrkt hjá elskunni minni, ganga úr Hrútafjörð á þremur dögum niður í Borgarnes, fara þaðan við póstbátt Mingólfi til Reykjavíkur. Öll myndi ferðin taka 8 til 9 daga í stysta lagi. Það fannst manni ekki mikið í sölutan lagt fyrir elskuna sína á þessum árum. Jafnir þó að búast mætti við haustrigningum og vatnavöxtum á leiðinni söður. Hvað yrði það hjá öllum þeim þjáningum sem hún hlýt að vera búin að líða síðan við skildum þó að maður setti kannski að vaða nokkrar ársbrænur í mitti? Daginn eftir þessar ákvarðanir gekk í mig á eina klæðskerastofu og lét þar sauma á mig ný föt. Það voru skínandi falleg föt, ljósgrár grunnur með dökkgráum teinum, engin lóa á þeim, nýjasta snið, flegið vesti,
klauf upp í bakið á jakkanum, einhneft. Að því búinu keypti ég mér snotra blankskó og lás gráan hatt með feikna miklum börðum og ofurlítið uppbrettum hægra megin, slapandi til vinstri. Svona búinn ætla ég að ganga fyrir elskuna mína vestur í Hrútafirði. Svona leit Göti út, áðurna fór upp í til frú Stein í Sturm und Drang tilhugalífinu þýska. Nýtt leiksvið. Miðvikudagurinn 25. september var runnin upp, bjartur og fagur. Það glaða sólskin, heiður himinn, hvíta logn. Reykirnir standa beint upp í loftið. Það veit á úrkom. Hús og hæðir speglast í rjómalignum firðinum. Eitt og eitt sifjað fótatak berst í morgunkyrðinni neðan af götunni inn gluggan minn. Þessi fótatök heyri ég aldrei aftur. Ég rís snemm úr rekju, tíni dót mitt saman í herberginu, treði niður í koffortin mín og læsi. Tryggvið svörfuður bauð mér að hafa koffortin í fari sínu sögur. Hann ætla mér skipið til Reykjavíkur einhvern næstu daga. Sá skilur nú ástina. Að því búinu sest ég á annað koffortið og teka virða fyrir mér hjákúru mína, djúpvetrasta lífsbygging sem ég nokkuð tíma komið í námunda við á lífsleiðinni. Hann vaknaður, liggur upp við dogg í rúminu, með vinstri höndina spenta aftur fyrir nakka, þá hægri fyllandi við eitthvað undir sænginni. Hann sýnist ekki vita að mér í herberginu. Hann önglar fyrir munni sér, upp og upp aftur, brot úr einhverju gamalli alþýðustemmu og einblínir á þýlið fyrir aftan fótagafli. Jæja, vinur minn, segi ég hálf kjökrandi. Þá vorum við nú að skilja. Og hamingja á að vita hvort við sjáum nokkuð tíma aftur í þessu lífi. Kannski aldrei framar í allri eilíðinni. Þú ferð bráðum í fjarlægt land. Ég herf niður í hyldýpi örbirðar og andlaus volæðis. Ég geti best trúað að ég ætti ekki langt eftir. Guðmundur Magnússon prófessor sagði vetur þegar ég ætlaði að líftryggja mig hjá Davíð Össlún að ég hefði of stórt hjarta. Þess vegna gat ég ekki líftrýtt mér og þess vegna misti ég á 1000 króna láni sem ég ætlaði að kría út einhvers staðar og sparisjóði út á líftrygginguna. Mér þykir líka einkennilegur allur svo miklu hósti sem ég fæ alltaf með kvefi. Kannski eru einhver samgangur milli hjartans og lungnanna. Kannski eru þau líka með sinn sjúkdóm út af fyrir sig. Þá vindur vinur minn höfðinu til, horfir á mig og segir: ég er alveg viss að við erum eftir að sjást aftur. Hefur það dreymt fyrir því? Já, mér er vitrast í draumi að við erum eftir að vera saman einhver tíma síðar á lífsleiðinni. Ég veit ekki hvenær það verður. Ég er alveg samfærður að við erum báðir eftir að lifa lengi. Þú verður mikill spekingur og ég á eftir að verða frægt skáld. Þú segir það. En áður ég skil nú við þig, langar mig til að rifja upp aftur síðustu spurningana sem ég spurði þig í nótt. Þú svaraðir henni reyndar þá. Ég er ekki alveg vissum hvort þú hefur íhugað svarið nógu gaumgæfilega. Þú varst hálf sofandi. Var það eitthvað ríkjandi stúlkunni sem þú ert skotin í? Já, ég spurði þig hvað ég ætti að taka til bragðs ef hún mýktist ekki við að strjúka hana. Og þú svaraðir að þá ætti ég að segja henni að ég væri skotin í annarri. Heldur það þetta sé hýkilegt? Segðu mér alveg eins og er.
Nei, þann fjandan mátti aldrei gera. Þá held hún að þú væri vita meiningarlaus í ástamálum. Ef þú væri skotin í tveimur í einu, skilurðu það ekki. En þú átt að láta hana heyra á þér að það sé ung og lagleg stúlka á næstu grösum sem er í óð og uppvæg giftast þér. En ef hún skildi þá segja, blessaður farður, samur mér, þá geti ekki verið þekktur fyrir að halda áfram við hana. Og þá væri það kannski glatað sem annars hefði kannski mátt vinna með lagninu tíð og tíma. Þú getur verið alveg vissum að það segir hún aldrei. Þú er svoleiðis yfirbráð að stúlkur sem einu sinni hafa verið skotnar yfir vilja aldrei missa þig. Hefur það ekki tekið eftir hvað þú ert líkur hofverjum? En ef hún vil ekki missa mig, þar ég þá mokkuð að vera að skrökva því að henni, að önnur vilji giftast mér. Já, það herðir á henni. Ertu svona skilningsljór? Hefur hún fallið brjóst? Ég veit það ekki. Hefur aldrei séð þau? Ber? Guð almáttur. Hefur aldrei þreifað á þeim? Biddu Guð fyrir þér. Bungaði mikið út í barminn og peysunni. Ég hef aldrei tekið eftir því. Hefur aldrei horft á hana. Jú, en aldrei þar. Heldur að mér sé þá óhætt að fara eftir þessu sem þú hefur ráðlagt mér? Já, það er alveg óhætt. Ég þekki þetta allt betur en þú. Jæja, elsku vinur minn. Skipið fer eftir nokkra mínútur og ég verð að flýta mér. Vertu nú blessaður og sæll og gangi þér allt að óskum. Vertu sæll. Ég sendi þér línur einhvern tími vetur ef ég verð þá ofa jarðar. Ætlar þú ekki að skrifa mér ef þú lifir? Jú, ég skrifa ef Guð lofar. Svo geng ég fram að herbergisdyrunum og opna hurðina, sný mér snöggast við á þröskuldinum og læsi augunum minn í ásýnd hins mikla lífsfílósófs. Það sem hann liggur uppi við dogg í rúminu, eins og mér langi til að taka hana með mér sem leiðandi áttarvita í myrkrum vafasemdana. Og í sama vitfangi rétti ég hægri höndina skáhalt upp og fram, geri hátíðlegt krossmark með útréttum vísifingri fyrir framan mig í loftinu og halla síðan hurðinni hægt og hægt aftur. Hið síðasta sem ég sá inn um rifuna áður en hurðin féll að dyrastafnum var tillit vina míns, flóttalegt, undrandi, ruglað. En síðustu orðin sem ég heyrði af vörum hans rétt í því að veggurinn lukti saman mill okkar voru þessi. Þú skrifar mér strax og þú ert búin að gera hitt og segir mér hvernig það er gengið. Hann tapaði aldrei fatningunni. Að því búin að hleypi niður stigan og geng út á götuna vestan undir húsveggnum. Ég er upp á búin í splunkunni í fötum úr útlendum dúk, ljósgráum, með dökkgráum teinum, með gljábustaða blankskó, nýtt gúmmihálstau, ljósgráan hatt barðastóran og göngustaf í hægri hendi. Á vinstri handlegg held ég á svartri gljákápu sem vafinn rötunum járnaða verkamannaskó. Í vösunum hálffulla neftóbaksdósir, hátt í reyktóbaksbréfi, reykjarpípa, eldspýtustokkur, tambusti, dagbókarkorn, blýantur og málfræði íslenskra tungu eftir Finn Jónsson. Hún var mín daglega kvöldlestrabók í 7 ár. Þetta var allur farangur.
Undir húsvegnum mæti ég húsforðandanum, sjálfum bankastjóranum Bjarna Jónssyni. Ég lyfti hattinum og segi, ég var einmitt á leið til yðar til þess að borgiður það sem eftirstendur af húsaleigunni. Og um leið fer ég niður í vasa minn og rétti honum peningana. Hann tekur við skildingunum, lítur á það og segir, þér eigið að borga meira. Getur það verið? Ég held að ég hef ekki skuldað yfir meira í minn part af húsaleigunni. Það er rétt. En Þorleifur og Gunnar borguði ekki það sem þeir skulduðu fyrir herbergið þegar þeir fóru. Jæja, borguðu þeir ekki. Ég skildi gjarnan borga fyrir það að ég gæti. Þið hafið herbergið í félagi og þér verði þess vegna borga þetta sem þeir skulda. Mér finnst það geti valla verið sængjart að láta mig fara að borga skuldir annara eins og nú stendur á fyrir mér. Það veit Guð, ég skildi hafa borgað þetta ef ég hefði verið ögn betur staddur. En nú er ég að verða alveg upp í skroppa með peninga. Ég á varla eftir fyrir ferðinni söður. Það kemur mér ekkert við. Ef þeir borgið þetta ekki undir eins, þá sendi ég á þeir málahlutismann fyrir þeir komin til Reykjavíkur. Það var eins og urgað væri ullarkömbum niður eftir nöktu bakinn á mér þegar þessi voldu í bankastjóri nefndi málaflutningsmann. Fyrir mínu flekklausa hjarta voru málaflutningsmenn ekki manneskjur. Þeir voru hálærðar hýjunur sem spillingaröfl sköpunarversins siguðu á saklaust fólk til þess að fjöfletta þar. Þeir gerðu sér þrætugirni, ágirnd og djöfulegt innræti heimskra óþokka að feitum atvinnu vegi. Þeir litu setja umkomulausa sakleysinga í gluggalaus tukthús. Þeir beittu öllu sínu viti til að afskræma lagabókstafinn og vinna röng mál. Hvernig fór ekki Haraldur Brímar ráði sínu? Hann vann Einarsmálið fyrir Suðursveitunga gegn Mýramönnum og litlu síðar vann hann þetta sama Einarsmál fyrir Mýramenn gegn Suðursveitungum. Og hann fekk ríflega borgun hjá báðum. Eftir þetta var farið að líta upp til Haralds sem eftirsóknar verð snillings. Sá kannu lögin, piltar. Hann getur leikið sér að því að vinna rangt mál. Ég fann átakanlega að ég stóð hér varnarlaus frammi fyrir hræðilegu ofurefli. Ég fálmaði niður í vasa minn og snaraði í bankastjóran því sem eftir stóð af húsaleigunni. Þá átti ég eftir til fararinnar einar 12 krónur og 11 aura. Sárast við mér að verða fara burt úr bænum á þess að geta borgað matmóður minni það sem ég skuldaði henni fyrir mánuði. En úr þessu tjóað ekkert, nema samvisklaus forherðing, jafnvel gegn þörfum hinna réttláttu. Ég hljóp niður bryggjuna og hóf mig borði í hóla sem þá voru rétt í þann veginn að láta frá landi. Ég nam staðar á hlýjum bletti við gluggahúsið uppi yfir gufuvélinni og rendi saknaðar þrungum hverju augum heim til bæjarins leið og skipið seig með vaxandi þunga út fjörðin. Í þessu romantíska síldarþorpi sem skriðurinn á skipin er að smá leysa upp í fjötrandi endurminningu hef ég hort á ævi mín að styttast 70 daga. Í dag er ég 71 degi eldri en daginn sem ég stíða fótum mínum fyrst í land. 71 degi nær dauða gröf á dómi. Hárin og höfðum mínur aðeins færið þá, hrukkurnar á enninu yfir dýpri, rás, blóðsins eilítið hægari. Og ég tók ofan hattinn og sál mín talaði upp til landsins. Farve el Akureyri, farve el Krossanes, farvel, þú fagra hótel Oddeyri.
farið í friði, þú litla fara brekka, þið dularfullu klettar, þið þýrðu móar, með ævintýri elskanda í túnsljósi. Farið í friði, þið litlu hús, með litlu fólki, með litla tekjur og lítinn guð á litlu tróni í litlum himni. Farið í friði, þú hverfula sumar, þú bliknandi heimsgróður, þú andvarpandi jarðarreiður. Farið í friði, þú svipula mallíf sem líður eins og fylliríðstúr og hverfur örvæntandi inn í skugga hins óuðhlýjarlega. Far þú í friði, vinur minn, þú djúpvetrasti lífsviskumaður Íslands sem bráðum flytur í fjarlagt land til að leita þess sem er að leita að þér í djúpum þinnar eigin sálar. Svo setti ég hattinn á höfuðið, röflti aftur tilfarið til þess að útsviðanir klefa á öðru farinni. En herra minn trúr, þið ættu bara að vita hvernig mér var innanbrjós þegar ég þá gapa við mér opið lestargímald þar sem ég átti von á inngangi að öðru farinni. Mér sortnaði fyrir augun. Ég sentist til og frá allan aftur hluta skipsins. Er annað farinni þá þarna eða hérna, kannski er það þar eða hér? Nei, það sýndist vera þurrkað burt af skipinu. Þá var eins og úrræðaleysi örvæntingarinnar þeytti mér að einum skipsmanninum og ég spyr hann með andköfum, hvar get ég fundið annað farinni? Morgni finni annað plás, herri minn gúð. Hann gaf mér þær upplýsingar að annað farrými væri hér ekki lengur til. Því þið verið breytt í lestarpláss, hólar höfðu hætt strandferðum fyrir nokkrum árum og þá hefði þessi breyting verið gerð á innréttingu skipsins. Síðan höfðu þeir verið í förum milli landa og komið hér að þar á hafnir eftir því sem flutningur fyrir fjær. Ég var viti mínu fjær, nokkur augnablik. Hvernig fæ ég nú bjarga lífi mínu? Ég hef aðeins aura fyrir fari á öðru plássi án matar. Fyrsta farrými með skildukosti, það er hrein og bein vitfyrring. Ég þaut aftur og aftur að lúgu gatinu og glennti augunir í lestina. Mér hafði ekki missýnst. Þetta var greinileg skipslest, sama vöruskranið, sama lyktin, sama gráa kuldarökkrið upp og upp aftur. Ég lamdi hnefunum á glipnarámi. Hvers vegna í anskotanum getið ekki séð annað pláss í staðin fyrir þennan lestardjöfur? Ég sprengi ykkur úr helvítishausnum ef þið haldið áfram að sjá lest. Í þessu helvíti er ekkert viðlit að láta fyrir berast að næturlagi. Hér verður kolsvartar myrkur þegar dimmir, engin leppur til að liggja við og nýju fötin mín eruð eitt umsnúið skítaræksni þegar ég kæmi til elskunar minnar. Það geti eyðilagt ástina. Það geti farið með allar mínar þaul hugsuðu strókur til anskotast. Niður í þessum myrkra víti yrði ekki heldur völ á neinu samfélagi lifandi manna. Ég var eini farþeginn á skipinu að undantekinni stúlku austan úr Þingeyjarsýslu sem ætlaði á kvennaskólan á Blönduósi og stúlkur sem ganga á kvennaskóla líka ekki lest. Ég rölti til og frá tilfarið, langt fram eftir degi, sárhryggur, úrræðalaus, örvinglaður. Þegar á daginn leið þyknaði í lofti og gerði austan kalsa með rekraglanda. Hólar voru lagstir fyrir akkýri á Svalbarseyri og ég hafði fengið nokkun pata af
að þeir eru lengur á leiðinni og kæma á fleiri hafnir en mér hafði verið sagt á skrifstofunni á Akureyri. Þetta fyllti mig réttlátri gremju og ég hét að gjalda hér lausung við lígi eins og einn miklu öfundur hafamála. Ég laumaðist niður í fyrsta farrými meðan skipil á önnung hafið á Svalbarseyri, háttaði þar niður í skuggalega undirkoju bakborsmegin. En þegar ég var lagstur niður í þessa myrkra skonsu og sárasta þreyta var liðin úr líkama mínum, var ég yfir þyrndur af svo miklum lamandi umkomuleysi, svo djúpri hryggð, svo vonlausri örvæntingu, að hvernig sem ég velti ásigkomulaginu í fyrir mér, fann ég enga hugsanlega leið til að lifa lengur. Ég var engin maður til að lifa eftir siðakenningum hafamála. Nú stóð það ennþá áþreifanlegar fyrir mér, en meðan ég vafraði þreyttur og sljórun tilfarið, hvað þessir aurar sem ég átti eftir hrykki skammt fyrir mat og fargjaldi vestur á Hvammstanga. Að því fleiri höfnum sem dallurinn slóraði á, því fleiri yrðu máltíðirnar, því hærri skuld mín, því verra afbrot mitt, því þyngri refsing mín. Og nú höfðu vegir afleiðingana tekið á sig svo skýra mynd að ég gat fyllt þeim skref fyrir skref inn í myrkur tortímingarinnar. Út úr þessum glæpsamlegu viðskiptum lægu aðeins þrjár leiðir. Í fyrsta lagi að mér yrði aldrei hleypt frá borði, hér við land, skipi færi með mig til Kaupmannahafnar sem veð fyrir skuldinni. Þar er ég settur í stranga þrælavinnu sem er yrði haldið í með bareflum og fótajárnum þangað til væri búin að vinna að mér skuldina. Og hvað tæki svo við? Hvernig ætti ég að komast heim aftur? Yrði ég ekki bara drepinn af dönskum glæpamönnum eða seldur þrælasölu á hóruhús? Í öðru lagi að ég erði afhendur sýslumanni á einhverju höfninni. Hann læsti mig inn í gluggalausu fangelsi, setti á mig handi á, lú berði mig með silfurreikinni svipu, í myrkri á næturnar og öskraði, því sveikstu fargjaldið, helvítis hundurinn. Já, ég spyr, því sveikstu fargjaldið. Ætlar að svara, óþrefa svínið þitt? Hvernig lét ekki guðlugur sýslumaður barnsmorðingjan meðganga? En sennilegastu þótti mér þriðji möguleiki. Að ég verði húðu skammaður, hleyft í land á Hvammstanga, skuldin yrði símu til málaflutinsmanns í Reykjavík, hann léti Þorvald og Pál Pólití taka mig fasta þegar ég kem í bæinn. Þeir keyrðu mig rörðan niður á handvagn, upp Pósthússtræti, Austurstræti, Bankastræti, Skólavörðustíg upp í Tukthús. Páll drægi vagninn, Þorvaldur ítti á eftir og danglaði við og yfir í mig með prikinu til þess að herða á vagninum. Þú derir þig ekki bráðum, völvaður beinasninn, hana nú, áfram. Allar gangstéttir fullar af hýjandi áhorfendum, svo er ég látin dúsa inn í koldið með svartholu þar til ég verið búin að éta og drekka af mér skuldina upp á vatn og svartabrauð. Upp frá því myndi allur bærin benda á mig á götu það sem eftir væri ævinar. Sjáðu, sjáðu, þannig er þessi sem sveik saminað félagið fargjaldið og satt 6 mánuð í tukthúsinu. Þannig er glæpamaður úr Suðursveit sem satt 2 ár í tukthúsinu fyrir farsælafrálsun. Hýjum á hann. Hæ, tukthúslemur, tukthúslemur með rauðan rass rekur við og segir pass. Ég titraði í kojunni. Þetta var í fyrsta sinn á ævinni sem ég hafði komið óheiðarlega fram í peningaviðskiptum. Skuldinni pósthúsið á Siglufirði hafði ég borgað upp í topp í ágúst og matsölukonun og Akureyri ætlaði ég að borga einhver tíma í vetur.
Faðir minn varð sinnisveikur ef hann skuldaði manni 50 aura, virði. Hann var svo gegn heiðarlegur að honum fannst hann all ævi vera að fara á höfuðið. Afar mínir áttu alltaf inni í höndluninni, drukku sig aðeins fulla og flugust á lestum og lifðu síðan skuldlausu heiðarlegu lífi alla hinn daga ársins. En hér líku ég, afkomandi þessa fróma fólks, brennimestur glæpamaður sem ætlar að svíkja heiðarlegt, danst, guðskipafélag um fargjaldi sitt og borgunina fyrir matinn sem það gefur honum að geta. Hvílík skepna. Hvílíkt úrrak. Hvílíkur ættleiri í mannsmynd. Ég var eitt eldhaf af blossandi samvisku kvölum. Og á hverju ætti ég svo að lifa þegar ég slippi loksins út úr tukthúsin? Ég hefði verið að myndast við að lesa svolítundir gagnfræðapróf upp í menntaskólan síðastliði vetur. Og ég hafði ætlað mér að halda því áfram næsta vetur og taka svo prófið í vor. Einnig þau sund voru mér nú eilíflega lokuð. Ég átti ekki 5 aura virði til þess að borga á mig með. Ég átti meira að segja hvergi nokkuð staðar minnstu von í grænu meiri. Ég hafði ekki traust eins einasta manns. Engin lifandi sála á öllu landinu þyrðin ég vildi lána mér krónu þó því ætti líf mitt að leysa. Á hverju ætti ég yfirleitt að draga fram þetta fyrirlitlega líf? Og þar að ekki hafði ég flekkað mannmorð. Það lokaði ekki aðeins fyrir mér hjörtum alls kristilega þengjandi fólks. Það myndi setja hespu og lás fyrir hverja menntastofnun þar sem knýði að dyrum. Hann verður flekkað mannmorð. Svona umkomulaus aumingi hefur aldrei verið til í heiminum fyrr. Ég á ekkert til. Nýt ekki traust hjá nokkrum manni. Er arðstæðar fyrirlitinn. Hvarvetna hættur og hrjáður. Hef rautt hár. Síðu hvergi í grilla í eitt einasta úrræði annað en ævilánt stríð helst í kóla uppskipun hjá Binni Guðmundssyni þegar kólaskipin koma. Þess á millu niðurlægjandi ráp niður fyrir Bjarnaborg eða fram á Battaríið til þess að horfa eftir næsta kólaskipi. Ég hataði erfiðisvinnu. Hún var kröftu mín með ævilegum megn. Ég var sí þreyttur, sí niðurdreginn, sí horfandi til sólar þegar rofaði til í lofti, taldi hverja mínútur frá morgnin til kvölds, varð að hæja mér 6 sinnum á dag til þess að fá tíma til að líða. Hún hafði líka heimskandi áhrif á mig. Hún gerði mér sljóa og lítt hæfan til að hugsa. Hún stal frá mér löngun til að lesa, fyllti mig vanmáttarkennd og fyrirlitningu á sjálfu mér, fergði mig undir dapurlegum kvíða fyrir hverjum komandi degi. Mér væri sennilega nokkuð hætt við að líta nú á þessar hörmungar, mér lítilsvirðandi yfirburðum reyndari manns, ef líðan mín þetta hryllilega kvöld stæði mér ekki svo ljós lifandi fyrir hugskotssjónum að ég finn en það dag í dag jafnvel öll smæstu blæbriði þjáninga minna, heyri ennþá hrynjandi þeirra í vitundinni, sé ennþá röð þeirra í rúmi sálarinnar. Í þetta eina kvöld var saman þjappan meira af andlegum píslum en nokkur venjuleg mannshæfi fengi rúmað milli fyrsta gráts og hinsta andvars. Ég held ég gæti veitt góðviljuðum lesanda einna lífrænasta hlutdeild í þrengingum mínum með því að líkja þeim við það að óviðráðanlegir kraftar drægi óra langa gaddavírstrossu gegnum lifandi kviku. Samt þorði ég ekki að hræra leggn í lið. Árætti valla að draga andan, tæplega depla augunum. Það gat vakið athygli á mér. Ég einblindi grafhljóður og hlustandi út í vaxandi rökkrið í klefanum. En hvað allt þetta umhverfi var annarlegt, ókennilegt, hatursþrungið. Hryktið í skrúfunni
ryggið á skipinu, marri í hurðum og samskeytum, fjalirnar á þilinu, skuggarnir sem breyttust hægt og hægt í dularfullt myrkur, ískráa ljósglætan á hurðinni sem ennþá tróðst í rinnum gluggakrýlið fyrir ofan yfirkojuna. Þetta umlukti mig allt eins og framandi til vera óvina land sem ég hataði og hataði mig. Þó að ég leitaði upp og upp aftur út að ystu endi mörku meðvitundar minnar gat ég hvergi nokkur staða síð örla fyrir einni veikri von, einni máttvana huggun. Jafnvel elskan mín sem undanfarna daga hafði fyllt út í hvern afkema sálarvinnar, jafnvel hún var afmáð úr tilverunni eins og fánýtt hjóm á þess að skilja þar neðstaðar eftir minnstu stunu, saknaðar og trega. Hvað eftir annað var ég kon á fremsta hlun með að æða upp úr kojunni og kasta mér fyrir borð, drekja mér, þurka líf mitt í eitt skipti fyrir öll út úr þessari miskunnarlausu lega tilveru. En er það unnt? Er ekki eitthvað hinum megin? Er ekki eitthvað orsakasamband milli helvítisins hérna megin og óvissunar hinum megin? Hef ég nokkur rök fyrir því að þetta helvíti sé eina helvítið í sköpunarverki Guðs? Mér stóð þó meiri stuggur af sjálfri drukknuninni, sjávarkuldanum, mikilleika hafsins, kvikindónum sem sveimuðu glórhungruð niður í myrkum þessara undirdjúpa. Mér tókst aldrei að skilja meðvitundina frá líkamann og kannski var það ekkert annað en þessi frumstæði hæfileika skortur sem í það sinn bjargaði lífi mínu. Einhver tíma seint kvöldið, þegar orðið var alrokkið í klefanum, tók hægt og hægt að draga úr mér máttinn, þjáningarnar smá deyrðust og ég fjall loks í meðvitundarlausan dvala.